Uluk nanain ha'u hakarak uluk responde ba relatóriu Komisaun C nian. Primeiru, hakarak apresia tebes ba relatóriu husi Komisaun C, ne'ebé maka halo análize detalladu kona-ba proposta Orsamentu Jerál Estadu 2026 nian, no mós identifika lakuna no mós inkumprimentu balu ne'ebé maka husi parte governu la konsege refleta iha proposta da orsamentu, Lei Orsamentu Jerál Estadu, maibé iha livru iha informasaun hirak ne'e. Primeiru, kona-ba iha pájina 9, 3.1, incumprimento do artigo 20, número 2 da Lei Enquadramento Orçamental e Gestão, Orçamento Geral do Estado e Gestão de Financeira Pública. Iha ne'ebá hatete katak loos duni iha lapsu ne'ebé maka governu identifika, governu la konsidera, liuliu iha pontu segundu, ba grau de klasifikasaun orgánika ba programa nian, ne'ebé ba iha proposta da lei ami to'o de'it iha programa, la tun to'o iha subprograma. Maibé iha relatóriu ne'e mós hato'o katak iha livru dezenvolvimentu orsamentál, orsamentu por programa, iha ne'ebá iha to'o grau de klasifikasaun subprograma, inklui mós atividade sira. Tuir fila fali mai, kona-ba erru de denominasaun de entidades, governu rekoñese lapsu ne'e, liuliu Ministériu Finansas rekoñese lapsu ne'ebé ami iha, talvés tanba ami ladún ko'alia portugés ho di'ak, entaun iha ne'e, iha númeru, naran ministériu nian, por ezemplu, ba Ministério dos Assuntos dos Combatentes da Libertação Nacional, ne'ebé maka Ministériu Finansas iha tabela sira ne'ebé ba orsamentu nian, iha tabela 5, oitavu, no mós tabela 11º, hatudu katak Ministério para os Assuntos dos Combatentes, naran ne'ebé ba sala, ne'ebé Ministério para os Assuntos dos Combatentes da Libertação Nacional. Ne'ebé ba loloos ne'e tenke Ministério dos Assuntos dos Combatentes da Libertação Nacional. Tuir fila fali hanesan mós ba Ministério da Solidariedade Social, ne'ebé, i Inkluzaun, ne'ebé ba iha proposta da lei ne'e, Ministériu Finansas tau Ministério da Solidariedade Social e da Inclusão. Tuir fali kona-ba Universidade Nacional de Timor Lorosa'e, ne'ebé ba loloos, maibé Ministériu Finansas tau iha tabela ne'e Universidade Nacional de Timor-Leste. Entaun, ami hanoin katak ami sei hadi'a erru sira-ne'e iha redasaun finál. Tuir fila fali mai, kona-ba orsamentu ne'ebé ba katak orsamentu ba subsetór da Seguransa Sosiál, ne'ebé ba iha nia proposta da lei de orsamentu, proposta da lei iha nia Orsamentu Jerál Estadu, iha ne'ebá loloos tenke refleta liafuan orsamentu konsolidadu da Seguransa Sosiál. Ami toma nota ba erru ne'ebé ba ka lapsu, erru ne'ebé ba Ministériu Finansas komete iha submisaun proposta de Orsamentu Jerál do Estadu 2026 nian. Tuir fali, ha'u hanoin ha'u bá diretamente ba iha rekomendasaun sira ne'ebé ba iha. Iha ne'e, Pájina. Ba iha rekomendasaun pájina 98, iha konkluzoens, iha pájina 98, ne'ebé ba ka kontinua mensiona artigu 20 da lei, ne'ebé ba ka kona-ba númeru 2, ne'ebé ba ka Ministériu Finansas la deskreve iha proposta da lei, iha tabela sira ohin ha'u hatete 5 no mós tabela 11º, ha'u hanoin ne'ebé ba ka la refleta to'o grau ida ne'ebé ba ka subprograma nian. Tuir fila fali iha mós, oke, ha'u hanoin iha rekomendasaun ne'ebé mai husi relatóriu, mais preokupasaun ne'ebé ba husi distintu deputadu sira, barak liu ba ka oinsá, la'ós distintu deputadu de'it, maibé ha'u hanoin iha mós husi relatóriu komisaun nian, maka primeiru, liuliu ezije governu atu bele halo reforma estruturais ne'ebé ba importante tebes atu bele asegura katak ita bele iha, responsabilidade ba despezas ne'ebé ita halo, no mós iha mós preokupasaun ne'ebé mak foti, liuliu oinsá governu bele garante ba sustentabilidade nian, ha'u hanoin Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru responde ona ba kestaun hirak-ne'e. Tuir fila fali ha'u hanoin ha'u hakarak bá liu iha markadores orsamentais ne'ebé maka iha rekomendasaun ne'e iha pájina 104, ne'ebé maka iha loos duni, governu komesa introdús markadores orsamentais nian ba jéneru, ba infantíl, nutrisaun, klimátiku, defisiénsia, ba defisiénsia nian no mós ekonomia azúl. Maibé markadores hirak-ne'e ita seidauk halo akompañamentu didi'ak em termos de nia implementasaun. Ha'u hanoin talvés ha'u bele esplika uitoan kona-ba mekanizmu ka reforma hira ne'ebé mak Ministériu das Finansas hala'o hela, atu bele asegura di'ak liután, liuliu em termos de dixiplina ba fiskál nian. Wainhira komesa Orsamentu Jerál do Estadu, preparasaun Orsamentu Jerál do Estadu komesa kedas ho preparasaun planu asaun, konsulta ba sidadaun para atu haree implementasaun, impresaun ka opiniaun públiku kona-ba Orsamentu Jerál do Estadu iha baze. Ho ida ne'ebé mak uza mekanizmu hamutuk ho Ministériu Administrasaun Estatál, Konsellu Konsultivu Munisipál nian, atu bele hetan feedback husi baze ba implementasaun orsamentu ne'ebé la'o hela, no mós saida ba espetativa populasaun nian ba orsamentu tuirmai. Husi prosesu ida-ne'e ita haree katak governu komesa kedas ho prosesu ba halo planeamentu ida ne'ebé maka bazeia ba nesesidade ka prioridade, tuir ida ne'ebé maka governu identifika. No mós tuir programa ne'ebé governu nian iha. Depois de ita halo orsamentu, programa planeamentu, se ita identifika prosesu planeamentu sira-ne'e, loos duni se ita haree Ministériu das Finansas iha Orsamentu Jerál do Estadu 2026, ami foka tebes ba planu asaun anuál, no mós nia indikadores ka meta dezempeñu sira. Atu asegura katak ministériu ida-idak ita la'ós fokus de'it hanesan diskursu ne'e Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hatete katak la'ós númeru em termos de ezekusaun montante dólares ne'ebé ita ezekuta, maibé programa ne'ebé maka ita implementa ho osan ne'ebé maka ita gasta. Entaun, iha Ministériu das Finansas nia relatóriu, ha'u hanoin iha relatóriu segundu trimestre ba 2025 rasik, ami introdús ona, tau hamutuk ezekusaun, relatóriu finanseira, hamutuk mós ho relatóriu dezempeñu nian. Para atu bele fasilita distintu deputadu sira, para atu bele mós haree progresu ne'ebé mak ministériu sira hala'o, liuliu iha ezekusaun trimestrál nian. Seluk ne'ebé mak Ministériu das Finansas hala'o hela, maka ba tinan oin, Ministériu das Finansas tenta introdús World Development Index ba la'ós setór hotu-hotu. Maibé ba ministériu balu ne'ebé mak ami haree katak importante atu komesa fokus para nune'e ita bele haree target ka ba indikadores ne'ebé mak ita hakarak atu akompaña no mós inklui mós tagging sira ne'ebé mak markadores ne'ebé mak ita hakarak atu akompaña. Iha prosesu Orsamentu Jerál do Estadu rasik, tinan rua ne'ebé mak ha'u hanoin, ami halo, iha mós reprezentante husi defisiente sira, alin defisiente sira ne'ebé mak sira mós marka prezensa, atu nune'e bele fó liu impaktu ba iha elaborasaun orsamentu. Liuliu wainhira kuandu ita ko'alia elaborasaun orsamentu, ita ko'alia kona-ba inkluzividade. Oinsá atu bele partisipasaun ema hotu-hotu iha elaborasaun orsamentu, no mós sira bele benefisia husi Orsamentu Jerál do Estadu ne'e rasik. Entaun, ami toma nota ba rekomendasaun hirak ne'ebé mak oinsá Ministériu Finansas bele buka modelu ka meius sira ne'ebé mak di'ak liu, liuliu atu bele introdús indikadór sira ne'ebé mak ita bolu SMART, ne'ebé mak ita atu bele mais espesífiku, ita bele sukat, ita bele atinje, no mós relevante, no mós tuir tempu ne'ebé mak determinadu. Ha'u hanoin neineik, maibé ami tenta para atu bele iha sistema ida ne'ebé maka mais bele fasilita hotu-hotu. Ida seluk, ba 2025, tinan sira mai, parte ida ne'ebé ami halo hela ba reforma nian, oinsá iha sistema ita bele haree ba projesaun sira ne'ebé maka ba oin nian. Entaun ita haree katak despeza sira ne'ebé maka obrigatóriu husi liña ministériu, ita sei halo análize iha sistema, entaun wainhira komisaun halo diskusaun, ita mais ba programa foun sira ne'ebé mak sira atu hala'o. Entaun ida-ne'e bele fasilita liután, no mós ita bele halo diskusaun ida ne'ebé maka kle'an liu ba programa ministériu ida-idak nian. Tuir fila ne'e atu responde de'it kona-ba markadores orsamentais nian ne'ebé mak ami hanoin, ami sei toma konsiderasaun ba asuntu ida-ne'ebá. Tuir fila fali mai, ha'u bá iha rekomendasaun, rekomendasaun iha pájina 106, primeiru, ko'alia kona, ha'u hanoin ha'u bá de'it ida ne'ebé maka parte governu nian. Iha ne'e mós ko'alia kona-ba, ha'u hanoin, kabu Timor-Leste ka CTLP, oinsá governu bele haree fila fali dekretu-lei sira ne'ebé maka kona-ba empreza públika sira, ha'u hanoin ohin Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru hato'o ona katak loos duni kuandu ita haree ba transferénsia públika ka ita-nia Orsamentu Jerál Estadu ba empreza públika sira, tinan-tinan sei iha aumentu, maibé wainhira ita kompara ho reseitas, sira-nia reseitas seidauk bele kobre ba sira-nia despezas rasik. Entaun, seidauk ita haree hela, governu haree hela para atu halo revizaun, no mós haree ba relatóriu sira ne'ebé mak mai husi empreza públika ida-idak, inklui mós institutu públiku sira. Iha regulamentasaun Lei Enkuadramentu Orsamentál e Jestaun Finanseira Públika, iha ne'ebá mós iha artigu ne'ebé Konsellu Ministru foin aprova, iha mós artigu ne'ebé mak ezije institutu públiku sira ne'ebé maka iha papél ba rekolla reseitas, atu nune'e sira bele iha mínimu 50% despeza sira-nian bele kobre husi reseitas própria sira-nian rasik. Wainhira sira la to'o 50% tinan rua tutuir malu, entaun ita bele halo revizaun ba taka institutu públika, inklui mós empreza públika hirak ne'e. Tuir fila fali mai, ita haree mós kona-ba, haree fila fali ba rekomendasoens ne'ebé mak mai husi distintu deputadu sira liuliu Komisaun C nian ba pájina 108, kapitalizasaun ba empreza públika, banku, institutu públiku sira, ha'u hanoin, Ministériu Finansas, ami konkorda ba rekomendasaun hirak ne'ebé maka mai husi Komisaun C, liuliu ba avaliasaun dezempeñu finanseira ba entidade governu nian hotu-hotu, liuliu ba empreza públika, no banku, no mós instituisaun públika sira. Medida sira-ne'e atu fasilita, tanba governu rekoñese katak transferénsia públika ba empreza públika, hanesan ohin ha'u hato'o tiha ona, ba banku sira reprezenta proporsaun ida ne'ebé mak boot husi Orsamentu Jerál Estadu. Maibé governu iha nia diskusaun, Komisaun Revizaun Orsamentu, por ezemplu, ba EDTL, ita hatene katak ohin iha mós rekomendasaun balu iha ne'ebé kona-ba EDTL nian, oinsá governu bele haree sustentabilidade ba empreza públika ida-ne'e, atu hatete de'it katak ba EDTL iha setór privadu ne'ebé mak halo mós investimentu, setór privadu nian ne'ebé mak halo iha laleia, halo iha laleia, ne'ebé mak agora iha, se ita haree orsamentu, proposta de Orsamentu Jerál Estadu 2025 nian iha 80 milhões ne'ebé mak to'o iha ne'ebá, maibé iha proposta Orsamentu Jerál Estadu 2026, hasai ona husi ida-ne'ebá, tanba governu tama ona ba asina akordu, atu finaliza ba asina akordu entre investimentu ne'ebé halo husi setór privadu, no mós ho EDTL nian. No mós Ministériu Finansas asina garantia ba investimentu ne'ebé maka setór privadu halo, katak depois de investimentu ne'e, setór privadu halo investimentu ne'e, governu bele sosa eletrisidade husi setór privadu ne'e. Ho ida-ne'e ita haree katak bele iha poupansa transferénsia ruma ne'ebé ita halo ba iha EDTL. Tuir fila fali mai, ko'alia mós kona-ba indikadór SMART nian, ohin ha'u hanoin ha'u esplika tiha ona, oinsá Ministériu Finansas sei haree oinsá para atu bele introdús indikadores sira ne'ebé maka ita bele asegura katak indikadores sira-ne'e bele espesífiku, no mós bele sukat, no mós bele implementa tuir tempu. Ha'u hanoin kestaun ida ne'ebé ita enfrenta iha situasaun ida-ne'e, dala barak mós ita haree katak wainhira ita halo alterasaun, la'ós de'it lejizlasaun, maibé inklui mós sistema, ita presiza harii mós kapasidade institusionál nian. Hodi nune'e ita haree katak wainhira kuandu ita atu halo introdusaun ba mudansa ruma, liuliu ba planeamentu, ami hanoin katak ami hakarak halo fazeadamente ba ministériu sira ne'ebé maka importante no mós katak la'ós ministériu sira seluk la importante, mas ministériu sira ne'ebé maka ita bele fó atensaun uluk, atu nune'e bele fasilita ba indikadores sira-nia dezempeñu nian. Entaun, iha Sentru Kapasitasaun Jestaun Finansas Públika, ami haree hela, dezenvolve hela modelu oinsá para atu bele halo e-learning ba kurríkulu sira ne'ebé dezenvolve, por ezemplu, ba planeamentu, aprovizionamentu, tezouraria, no mós ba orsamentu nian. Entaun, ida-ne'e bele mós harii kapasidade entidade sira seluk, liuliu atu fokus liu ba mudansa sira ne'ebé ita hakarak reforsa, atu garante katak implementasaun planeamentu ida ne'ebé maka rigór, no mós bele asegura katak indikadór sira-ne'e bele implementa.